Ҫырла тӑкӑрлӑкӗнче малтан Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗ пулнӑ корпусра юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Финанс тытӑмӗнче лару-тӑру ҫӑмӑлах мар пулин те ку ҫуртра поликлиника уҫма йышӑннӑ. Ку поликлиникӑна Садовый микрорайонта пурӑнакансем ҫӳрӗҫ. Халӗ вӗсем пир-авӑр комбиначӗ ҫывӑхӗнчи иккӗмӗш хула больницинче сипленеҫҫӗ. Районта пурӑнакансем каланӑ тӑрӑх, унта ҫитме меллех мар. Халь, конечно, кунта уҫӑлсан пире питӗ удобно пулать. Ачасемпе унта ҫӳреме, конечно, питӗ йывӑр. Вот прогулкӑна тухатпӑр та и заодно врачсем патне кӗрсе тухсан. Ҫитес ҫулсенче ҫӗнӗ районта пурӑнакансен йышӗ 33 пине ҫитӗ. Ҫавӑнпа та халӑха медицина пулӑшӑвӗ парасси ҫивӗч ыйтусенчен пӗри. Поликлиника ачасемпе ҫитӗннисене йышӑнӗ. Пулас аннесем валли акушер-гинеколог, педиатр пӳлӗмне, ҫемье тухтӑрӗн офисӗсене те уҫма палӑртнӑ. Республикӑн сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова поликлиникӑн строительствипе паллашрӗ. Палӑртнӑ ӗҫсем планпа килӗшӳллӗн пыраҫҫӗ. Вӑл ҫынсене ҫӗртме уйӑхӗнче йышӑнма пуҫлӗ. Кӗркунне микрорайонта ҫӗнӗ стоматологи уйрӑмӗ те уҫма палӑртнӑ.